asema mbia lero abamenyi kurwa ase chinsemo chia Nyoero imeye ward ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South baboka amonege kole kyugoichania asomo sacho ya mubwe miaka ya igotwa aselieta Wilson Nyangaresi abakagotoka agaisungetie asomo tebu avocado gasiretie obogima bwaye nonye nabo ekikiabage kwirere kwimukia egekole kigwikabono tikiramanyikana egento giatigire abamenyi abo amona maboria mange chinga kyobotuki bwa chakigwe elikwanekia ekirete nyagosira weikerania egekole kyo. Wana aje kuturwa mambingo mwana ono ngosiro yo mwana ona bono ngayo sungeti angori ese avocado igo nje bono timanye tinga kaikireje ke kyaruga ko garanche nanya kora mangana amna turi na ko muiso nde nanya ku kwana kendo na bwate sidende nje na kuminga ingi kagandre ta bono nje bono mbwata majanda tindo jingana ki saa 11 si saa 11 na turu mocho kuna matayando ande skuru na anda mugondo bono mocho ka go cha on te binga tata garaire mocho kwa ande skuru wana ngole kwa nguru mugondo nga inoka ninki nganchwa ya gocha kwa mwana wana mumura one ko Wilson kibiba Nyangaresi yenga tata isunge tumute iguru bono ndio mana ndia ari ngande nande bono mbakwana no mwana oyo mocho kwa mbakwana era bono mambia muri karaire mocho kwa ngende ngo skulu saa 12:30 eke barua okore kora barua nka barua bya mugonde bya itebi no anja kingo kora ngade ndeta bana bya ndoche mana kwa tabali skulu abana kwa tabali skulu mwa mocho ko yondo chenga tali bo bembiare na lenda bana ba na lenda bana abachikola bande ndete na bantu ba ndia na mbia bale nona ba matemba roche nona bature dia bana kenye romba roche nona ba abagambi mbaroche itwaza ndio na kanda katibata ebeti ke na bono igo sabantu ba minto tore twensiga ekarubwa to boko mbonde gakiwate bya ba mino ba gokonye advice kidogo toje gukora ibintu bune bya bono kwebeka ibintu biga birecha bitaye sengo ligoro na abana bono bakumeti